Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar slime yapacağım. Hadi arkadaşlar malzemelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, su bazlı yapıştırmamız çok güzel oluyor. Ve boraks suyumuz. Bu kadar malzeme arkadaşlar, başka malzeme kullanmayacağım. Şimdi hemen sıkıntının kapağını açalım. Ve dökelim. Minnoğlu bir slime. Minnoğlu. Ay çok aslan. Kolumu dizimde dökelim arkadaşlar. Neyse minnoğlu bir slime yapalım. Şimdi nasıl ben minnoğlu diyorum. Minnoğlu. Öyle yapmışım. Ve ben kaşığımın arkasıyla karıştıracağım. Şimdi hemen bırak suyumuzu geçelim. Çok küçük bir slime. Çok da kötü olacak. Evet oluyor. Evet slime'ımız oluştu hemen. Çünkü az malzemeli. Ve güzel bir slime. Çok kısa oldu bu video arkadaşlar. Bakalım minnacık bir slime yaptık. Şeffaflığı da çok müthiş. Müthiş. Şimdi bütün slime'ları alıyorum. Bakalım. Evet. Yanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi slime'ımız oluştu. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar bir dahaki sefere görüşürüz. Bay bay. Çok kısa bir video. Evet arkadaşlar çok kısa bir video.